Уӕ хорз мӕ бӕстон адӕм. Эфиры программа «Комӕй-коммӕ». Комкоммӕ эфиры фӕдзурӕм Ирыстоны хъӕуты, районты ӕмӕ кӕмтты риссаг фарстатыл. Адӕмы цы тыхсын кӕны ӕмӕ разы цӕмӕй не сты, сӕ царды цы аивын цы фӕнды ӕмӕ сӕ зӕрдӕ цавӕр хъуыддӕгтӕй рухс кӕны. Ӕппӕт уыдӕттыл ӕрдзурдзыстӕм абон дӕр. Айзӕр не ргом аздахдзыстӕм горӕтгӕрон районмӕ. Бӕлвырддӕр та ӕрдзурдзыстӕм Джызӕл, Дӕллаг ӕмӕ Уӕллаг Санибайыл. Кусы нӕм комкоммӕ бастдзинады телефон ӕмӕ уӕм цы фарстытӕ ӕвзӕрдзӕн, уыдон бон раттын уыдзӕн не студийы уазджытӕн. Телефоны номыр фендзыстут уӕ экрантыл. Уӕдӕ айзӕр та фысымтӕ стӕм горӕтгӕрон районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Деметы Станиславӕн ӕмӕ Джызӕлы администрацийы сӕргълӕууӕг Дойаты Аслӕнбегӕн. Уӕ изӕр хорз. Салам. Станислав Аслӕнбег ӕрбахӕстӕг кӕны Уӕлахизы кадджын бон. Районы ма ныртӕккӕ хӕсты архайджытӕ цал и, Станислав? Хъыгагӕн, горӕтгӕрон районы ма ныртӕккӕ цӕры 21 хӕсты чи архайдта, ахӕм цӕрджытӕ. Ӕмӕ сӕ фылдӕр сты рынчынтӕ, инвалидтӕ. Бӕрӕг сӕ фӕкӕнӕм хӕдзары. Йе рдзӕхӕдӕг чи ӕрбацӕуа, кӕй ӕрбахонӕм районы администрацимӕ, ахӕм тӕдзыстӕм ис. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи фарастӕм маймӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы хицӕуттимӕ ӕмӕ районы администрацийы кусджытӕ хӕдзары хӕдзӕртты фендзысты уыцы хӕстон лӕгты ӕмӕ сӕ бӕрӕгбонмӕ сын хъарм ныхӕстӕ зӕгъдзыстӕм, стӕй ма сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр баххуыс кӕндзыстӕм. Абон мах ам студийы бадӕм мӕ дзурӕм, ныхӕстӕ рӕстӕг дымгӕ хӕссӕн ис. Мӕ ферох уыдзысты, фӕлӕ уыцы хӕстон адӕм цы диссаджы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый ӕнустӕм цӕрдзӕнис ӕмӕ немӕ уыдзӕнис уыцы бӕрӕгбон. Ӕмӕ ма сӕ никуы зӕгъын стыр бузныг, дзӕбӕх ма нын кӕй цӕриккой, кӕй нӕ тынг фӕнды. Дзӕбӕх уӕд. Ӕвӕццӕгӕн, районы дӕр, Хъуыдыджы залы дӕр цавӕрдӕр мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнут бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ нӕ? Джызӕлы цавӕр мадзӕлттӕ уыдзӕни? Хорз, Джызӕлы уыцы бӕрӕгбонмӕ уыдзӕни рӕсугъд равдыст, концерт уыдзӕн, фембӕлдзыстӕм мӕнӕ абон нӕ адӕм ӕрбахондзыстӕм, абон цы рӕсугъддзинад гом ӕрцыди Джызӕлы кӕрон Барбашова поле, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уыцы мемориалон комплексмӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъӕуы ис дыууӕ бынаты, дыууӕ цыртдзӕвӕны, Дойаты Давиды цыртдзӕвӕн, кӕцытӕм адӕм ӕрбацӕудзысты, дидинджытӕ сӕвӕрдзысты, сӕ ном сын ссардзысты. Иннӕ цыртдзӕвӕн та хъӕуы и цы адӕм ацыдысты. Джызӕлӕй ацыди 1000 адӕймагмӕ хӕстӕг хӕсты быдырмӕ. Уыдонӕй сӕ фылдӕр нӕ сыздӕхтысты. Ӕмӕ уыдоны ном дӕр ссардзыстӕм. Бӕрӕгбон Славик куыд загъта, бӕрӕгбоны размӕ мӕн фӕнды фыццаджыдӕр раарфӕ кӕнын абон ӕгас ма чи у, уыцы ветерантӕн. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнӕниздзинад, мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цы кӕстӕртӕ сын и, цы бинонтӕ сын и, уыдонимӕ дзӕбӕхӕй ӕнӕнизӕй куыд цӕрой, бирӕ сты, ахӕм амонд сӕ уӕд. Иу гыццыл ныхас ма мӕ фӕнды зӕгъын, хӕсты фӕстӕ мӕнӕ кӕй хонынц дети войны, зӕгъгӕ, уыдонӕн. Уыдон арӕзтой хӕсты фӕстӕ уӕззау рӕстӕджы цард, цӕмӕй абон мах, кӕстӕртӕ, хъуыды кӕнӕм, мӕ нын Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, цӕмӕй нӕ фыдӕлтӕ цы рӕсугъддзинады, цы уӕззаудзинады архайдтой, уый рохгонд куы никуы рцӕуа, уый. Бузныг, Аслӕнбег. Ныр рахизӕм бӕлвырддӕр уӕд нӕ ныхасмӕ нӕ, уымӕн мӕнӕ фарстытӕ бирӕ и. Ӕмӕ цӕмӕй фарстытӕ рахизӕм, уый тыххӕй уал тӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах нӕ видеоӕрмӕгмӕ, бацӕттӕ кодтой нӕ уацхӕсджытӕ, уыдысты горӕтгӕрон районы. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ фыццаг балц уыдзӕни Уӕллаг Санибамӕ. Табуафси кӕсӕм уӕдӕ экрантӕм, и фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Уӕллаг Санибайы цӕры 2000 адӕймаджы бӕрц, ис дзы 400 кӕрты. Фӕсивӕд дзы бирӕ ис, ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ архайынц сӕ кӕстӕртӕн хорз уавӕртӕ саразын. Уыцы хъуыддаджы се ппӕтӕй тынгдӕр тыхсын кӕны рӕвдауӕндон дзы кӕй нӕй, уый. Ацы хъӕуы цӕрын уже 25 азы, ӕмӕ дзы уже дыккаг поколенийы сывӕллӕттӕ райдыдтой. Ӕмӕ дзы ахӕм хӕдзар нӕй, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар сывӕллоны кӕм нӕй. Рӕвдауӕндон дзы нӕй, скъола нӕм нывыл нӕй. Фӕндӕгтӕ уыд мӕнӕ мӕны ног хъӕуы хицау ме цӕрӕнбон бирӕ фӕндӕгтӕ скодта, автобус нын гыццыл наладит скодта, адӕмы хъӕр бамбӕрстам, интернет нын скодта, йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фӕлӕ садиктӕ, мӕнӕ диссаг, нӕдӕр спортивный зал, нӕдӕр садик, нӕдӕр футбольный поле. Хъӕуы цӕрджытӕ уайтагъддӕр амбырд сты нӕ сфӕлдыстадон къорды алфамбылай. Кӕрӕдзи ныхасгӕфгӕй дзырдтой, цы сӕ тыхсын кӕны ӕмӕ цӕмӕ бӕллынц, уый тыххӕй. Ацы хъӕуы ис хорз спортсментӕ. Исты чемпион мирӕтӕ, чызджытӕ. Йӕдтӕй гуырцъытӕй, стӕй Тогойтӕй. Иу армрестлингӕй, иннӕ та хъӕбысӕйхӕцтӕй чемпион мирӕтӕ. Ахӕм гыццыл хъӕуы уыйбӕрц хорз спортсментӕ рауаид, мӕнӕ фадӕттӕ нын куы уайд, уӕд. Хъӕуы культурӕйы хӕдзар рагӕй нӕй. Йӕ саразыны тыххӕй ӕрӕмбырд кодтой ӕхца ӕмӕ йӕ амайын райдыдтой. Фӕлӕ фӕрӕзтӕ фаг кӕй нӕ уыдысты, уый тыххӕй куыст ныллӕууыд цалдӕр азы размӕ. Сӕ зӕрдӕ дарынц, хицауад сын кӕй баххуыс кӕндзӕн, ууыл. Адӕмы тыхсын кӕны зӕххы фарста дӕр. Уӕды фыццаг акӕсут фермӕ ацы хӕдтӕ уынут. Уыдон уыдысты уыгӕрдӕнтӕ. Адӕм сӕ фос хызтой уым, адӕм уым карстой хос. Фосы уыцы уыгӕрдӕнты руаджы цардысты адӕм, фосы руаджы. Ӕртӕккӕ сӕ максутмӕ сӕ уынут, уым хъӕдтӕ систы уымӕн, ӕмӕ сӕ кӕрдӕг нал и. Нӕ сӕм уадзынц. Балхӕдтой сӕ чидӕртӕ, систы бӕрӕг нӕй. Ӕмӕ дзы алчидӕр нӕ уадзы йӕ хъуг ма батӕрӕд, хосы ма ныккӕрдӕд. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕхӕдӕг дӕр нӕ хӕры, искӕмӕн дӕр нӕ дӕтты. Ӕмӕ сын иу афтӕ зӕгъӕг нӕ адон цы кусынц, ацы зӕххытӕ кӕй сты, чи сӕ радта, кӕцы лӕг сӕ ауӕй кодта, сӕ ӕнӕуи закъонмӕ гӕсгӕ радта, адӕмӕн сӕ бамбарынгӕнӕн нӕй. Хъӕуккаг адӕймагӕн йӕ царды ахсджиагдӕр бынат ахсы фосдарыны куыст. Уымӕй аразгӕ у йӕ хӕдзары бӕркад. Фӕлӕ дзы бирӕты фос фӕдавтой, фыййау ӕмӕ сын хизӕны бынӕттӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй. Хъуг дӕр никӕмӕй, чи кӕмӕн иу дӕр йӕ хӕдзары дары, мӕ йе рхӕцы хизӕнтӕй хӕдзары дӕ хъуг дӕр. Мӕнӕн цы адавынц мӕн хауылты? Нӕхицӕй дӕр сын ис ӕмбӕлттӕ. Уӕдӕ ӕз искӕй хъӕумӕ нӕ зоны фӕндаг, кӕдӕм бацӕуын, кӕмӕ ци. Хъӕуы бын цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдонмӕ дон цӕуы къуылымпытимӕ. Рауагътой йӕ Хъобангомы цъитийӕ. Фӕлӕ Хъобан Уӕллаг Санибайӕ ныллӕгдӕр ран ис, ӕмӕ дон хӕтӕлтыл хӕрдмӕ ӕнцонӕй нӕ уайы. Уый аххосӕй санибайӕгты кӕцыдӕр хай ӕнӕдонӕй баззайы. Ацы сыхы цӕрджытӕ афтӕ тухӕн кӕнынц 6 азы. Къуыри дон нӕ уыди, 5-6 боны дон нӕ уыди. Йӕ райсомӕй йӕ рауагътой иу 5 сахатыл, ӕвӕдзы. Дон скуыста. Уыцафон мах хъалдӕр нӕма рабайӕм. 6 сахатыл сывӕллӕттӕ скъоламӕ цӕуынц, мӕ рабадтыстӕм. Ӕхсын хъӕуы, хӕринаг кӕнын нӕ хъӕуы, нӕ къустӕ нын ӕхсын хъӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ къустӕ нӕ хсадӕй фылдӕр хатт баззайынц, уый тыххӕй ӕмӕ нӕм дон нӕй. Дон скуыста, дзаумӕттӕ баппӕрста, не дон ахуыссын кодтой 9 сахатыл. Уӕдӕ ермӕ йе рафтӕ лӕууы мӕнӕ мӕ дзаумӕттӕ лӕууынц. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн дон кӕд рауадздзысты. Адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕттӕ сты хицауадимӕ цыфӕнды фарста дӕр алыг кӕнынмӕ. Ӕмгуыстад ӕмӕ иумӕйаг ныхасы фӕрцы бакӕнӕн ис бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ. Уыдонӕй аразгӕ у фидӕны фӕлтӕрты цардамонд, зӕгъынц хъӕуы хистӕртӕ. Челдыты Зӕринӕ, Цорӕты Чермен, Хозиты Зауыр, Ирыстон ТВ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕ Комӕй-коммӕ. Абон ныхас кӕнӕм горӕтгӕрон районы ӕртӕ хъӕуыл Джызӕлыл, Уӕллаг ӕмӕ Дӕллаг Санибайыл. Не студийы уазджытӕ сты горӕтгӕрон районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Деметы Станислав ӕмӕ Джызӕлы администрацийы сӕргълӕууӕг Дойаты Аслӕнбег. Бакастыстӕм мӕнӕ ныртӕккӕ скъуыддзагмӕ. Уыимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ телевизормӕ кӕсджыты дзӕнгӕрджытӕм дӕр кӕд гӕнӕн ис, уымӕ цавӕрдӕр фарстытӕй уӕдӕ хорзӕхӕй ӕрбадзурут не студийы телефонмӕ. Телефонтӕн сымахӕн уӕ бон фенын у экраныл. Уӕдӕ фарстытӕ куыд лыггонд цӕудзысты, уыдон радыгай сыл ӕрдзурӕм. О, фарстатӕ бирӕ радтой нӕ цӕрджытӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ. Йе рцӕппӕты тынгдӕр тыхсын кӕны рӕвдауӕндон. Уымӕй райдайӕм. Нӕ рӕвдауӕндон дзы кӕй нӕй нӕдӕр уӕллаг, нӕдӕр дӕллаг Санибай. Нӕдӕр уӕллаг, нӕдӕр дӕллаг Санибай рӕвдауӕндон тӕнӕй ӕмӕ районы программӕмӕ гӕсгӕ, кӕцы ӕххӕст кӕндзыстӕм 2008 2020 азты. Уымӕ гӕсгӕ дӕллаг Санибайы зӕронд скъолайы бынат кӕм уыдис, адӕм ӕй зонынц иууылдӕр. Санибатӕ раздӕр иу хъӕу уыдысты, уымӕ гӕсгӕ. Уым зӕхх районы администраци радих кодта, цӕмӕй дзы арӕзт ӕрцӕуа сывӕллӕтты рӕвдауӕндон 120 сывӕллонӕн. Мӕ махмӕ гӕсгӕ дыууӕ Санибайӕн дӕр уыцы рӕвдауӕндон сывӕллӕттӕн сфаг уыдзӕнис. Уыцы фарста афтӕ лыг кӕндзыстӕм, ныртӕккӕ уал зӕхх радих кодтам, уый фӕстӕ та арӕзтад арӕзт цӕудзӕнис уыцы бынаты. Мума 2020 азмӕ рӕвдауӕндон фӕзындзӕни Дӕллаг ӕмӕ Уӕллаг Санибайы цӕрджытӕн афтӕ уайы? О, афтӕ, хабар афтӕ у, программӕмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Зӕхх дихгонд у, ныр та райдайын хъӕудзӕнис аразын уыцы рӕвдауӕндон. Бамбӕрстам. Дарддӕр Уӕллаг Доны хабарыл ныхас цыдис. Уӕллаг Санибайы цӕры 325 хӕдзары. Бирӕ цӕрджытӕ дзы ис. Ӕмӕ доны хъуыддаг махӕн зындгонд у, адӕмыл фӕдзурынц ысходты дӕр, стӕй афтӕ дӕр семӕ ӕмбӕлӕм. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ ныртӕккӕ. Санибамӕ дон цӕуы хӕдцӕугӕйӕ дӕр ӕмӕ хӕтӕлтӕм цӕугӕйӕ, хӕдцӕугӕйӕ ӕмӕ ноджы йӕ насостӕ цъирынц ӕртӕ насосы мӕудонӕй дӕр. Ныртӕккӕ абоны боны насостӕ дыууӕ сты хӕлд ӕмӕ Архонкӕйы донуагъды къорды кусджытӕ архайынц, цӕмӕй сӕ тагъд скусын кӕной ӕмӕ ӕртӕ насос дӕр куыд кусой, адӕмы уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕнис. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг кӕронмӕ арӕзт нӕу, уымӕн ӕмӕ специалисттӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ Санибамӕ ныртӕккӕ дон цӕуы доны хӕтӕлтӕн сӕ диаметр кӕмӕн у 150 миллиметры. Ӕмӕ дзы хъӕудзӕгӕ та кӕндзӕнис, уаид хорз, куы дзы ӕвӕрд куы рцӕуид хӕтӕлтӕ сӕ диаметр кӕмӕн у 300 миллиметр, ахӕмтӕ уӕд. Уым баиу хъӕуы 4 километры онг ахӕм хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ сын ӕхца хъӕуы бирӕ, ныртӕккӕ районмӕ уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Фӕлӕ хъуыды кӕндзыстӕм дарддӕр, уыдон куыд сплан кӕнӕм ӕмӕ сӕ куыд аразӕм хӕрз хъуыддӕгтӕ ууыл. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй адӕмӕн сӕ донуавӕртӕ фӕхуыздӕр уой, уый тыххӕй уыцы куыстытӕ мах кӕнын хъӕудзӕнис. Абон нӕм уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕм уой, хъыгагӕн. Уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут республикӕйы хицауады Республикӕйы хицауадимӕ ныхас кӕнӕм, фӕлӕ нырма уыцы фарста лыг нӕма у. Науи та дон куыд цыди, уымӕй хуыздӕр цӕудзӕнис, фӕлӕ ма адӕммӕ дӕр кӕд уыдзӕни уый? Мӕнӕ насостӕ куы цалцӕг кӕной тагъд рӕстӕджы, фӕлӕ ма адӕммӕ махмӕ дӕр иу дӕнцӕг фарстайы тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм дон ӕнӕхъуаджы ма хардз кӕной, ма уадзой дон, кӕмӕ цӕуы, уыдон. Уымӕн ӕмӕ ӕз зонын, гъеуый мӕ дӕлӕ Пятигорскӕй дӕлдӕр куы ныххизай, уӕд уыцы регионты дон мӕнӕ хӕтӕлтӕй райсомӕй баназай, афтӕ нӕй, уымӕй фыцынц ма афтӕмӕй нуазынц. Ӕмӕ дон та кӕнынц ӕлхӕнгӕ. Махмӕ уыцы хъӕздыгдзинад и мӕлнауӕрдӕм. Мӕхӕуи горӕтгӕрон районы у тынг ахсджиаг хӕс. Адӕм хъӕуы хъуыды кӕниккой тынгдӕр. Уый дӕр дзы ӕрмӕст горӕтгӕрон нӕ, фӕлӕ ӕппӕт хъӕуты дӕр цӕхӕрадӕттӕм дон ауадзынц. Станислав, фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, хӕстӕгдӕр рӕстӕджы сцалцӕг кӕндзысты нӕ, фӕлӕ адӕмы фӕнды зонын, уыцы хӕстӕгдӕр рӕстӕг кӕд уыдзӕн иу мӕй, дыууӕ, ӕртӕ мӕйы, афӕдзы рдӕг? Мах цалдӕр боны размӕ ныхас кодтам ӕмӕ ацы къуыри, иннӕ къуыри скусдзысты уыцы дон. Ома, Еруллаг Санибайы цӕрджытӕн сӕ бон ӕнхъӕлмӕ кӕсын у, ӕмӕ ацы сӕрды сӕм дон хуыздӕр уыдзӕни, стӕй нӕ уый ацы бонты дӕр сӕм дон рацӕудзӕн, мӕн тыхсгӕ нал кӕндзысты, нӕ? Хорз, уӕдӕ уыцы фарстайы. Дзырдтой ма мӕнӕ спортивон хабӕрттыл дӕр, нӕ? Афтӕ мӕнӕ сюжетӕй. Фӕлӕ куыд у, Станислав, уыцы хабӕрттӕ кӕрӕдзи фӕдыл дзурдзыстӕм, нӕ? Тӕккӕ нӕм кӕд ис нӕ телефонмӕ ӕрбадзурӕг, уӕд уыдонӕн дӕр ныхасы бар дӕтдзыстӕм радыгай. Ныр та ма мӕ цы зӕгъын фӕнды. Ердзы адӕм сывӕллӕттӕн сӕхӕдӕг саразынмӕ хъавынц цавӕрдӕр зӕххы хал футболӕн хъазынмӕ стадионгонд. Ӕмӕ зӕгъынц, нӕй сын дзы уыцы бар, уымӕн ӕмӕ зӕххытӕ кӕйдӕр сты, кӕйдӕр кӕй сты, уый бӕрӕг та нӕй, зӕгъгӕ, уам та хъуыддаг куыд у? Кӕй сты, уый бӕрӕг у, зӕгътӕ кӕй сты, уый бӕрӕг у. Уыдон мӕнӕ адӕмы кӕм фӕнды сывӕллӕттӕн рӕвдауӕн хъазӕн фӕз саразын. Уыцы зӕххытӕ хауынц республикӕйы исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинады министрадмӕ. Зӕххытӕ дих сты федералон, республиконмӕ, районмӕ, хъӕумӕ чи хауы, уыдон ӕртӕ дих сты. Ӕмӕ уым нӕ, фӕлӕ мах хъӕуы хицауимӕ, хъӕуы администрацийы хицауимӕ ныхасгонд стӕм ӕмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсдзыстӕм, цӕмӕй районы ӕмӕ хъӕуы зӕххытӕй гӕнӕн кӕм ис хъӕуы хуылфы, уыцы зӕххытӕй ссарӕм ӕмӕ сын ӕвз зӕххыты сфидар кӕнӕм ӕмӕ ахӕм саразӕм сывӕллӕттӕн хъазӕн бынат. Ермазы культурӕйы хӕдзар дӕр. Культурӕйы хӕдзарыл. Сӕхӕдӕг иум дзы сарӕзтой. Ныр дӕ бонӕй федтам сюжеты дӕр. Сӕхӕдӕг сарӕзтой сӕхи тыхтӕй ӕмӕ ма сӕ хъӕуы ӕххуыс. Мӕ уый дӕр куыдӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй стадион саразынмӕ кӕм хъавынц, уым и уыцы культурӕйы хӕдзар дӕр. Культурӕйы хӕдзар уӕхӕдӕг ӕй зонут, афтӕ аразгӕ нӕу. Уымӕн хъӕуы тынг ахсджиаг проект. Уым хъуамӕ экспертизӕ уа, уым хъуамӕ кусой специалисттӕ, уеддӕмӕ ахӕм арӕзтӕдтӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕ не сты. Сӕхи хъӕппӕрисӕй скодтой, мадам, нӕ сывӕллӕттӕ ирхӕфсӕм, зӕгъгӕ. Ис федералон программӕ, фӕлӕ нырма республикӕйы, куыд зонын, афтӕмӕй дыууӕ-ӕртӕ азмӕ иу цалдӕр культурӕйы хӕдзарад арӕзт ӕрцӕудзӕнис. Фӕлӕ виппайды ацы рӕстӕджы алыран дӕр хъӕумӕ нӕ бон, ӕвӕццӕгӕн, уый саразын нӕ уыдзӕнис. Станислав, нӕ ныхасмӕ тӕккӕ фӕстӕдӕр раздӕхдзыстӕм, бӕлвырддӕр та рекламӕ куыддӕр фӕуа, афтӕ. Хорз. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ». Иу хатт ма уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, кӕд уӕм цавӕрдӕр фарстытӕ и, иставӕр фарстытӕ, уӕд сӕ уӕ бон раттын у не студийы телефонмӕ, номыртӕ уынут уӕ экрантыл. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм цыбыр ӕрфарстмӕ, нӕ уацхӕсджытӕ бабӕрӕг кодтой Джызӕл ӕмӕ уым та цӕрджыты цы тыхсын кӕны. Так уал домӕ байхъусдзыстӕм ӕмӕ та ногӕй дзурдзыстӕм Джызӕлыл, Уӕллаг ӕмӕ Дӕллаг Санибайыл. Табуафси, экрантӕм кӕсӕм. Мӕнӕ ацы уынджы тынг зын цӕрӕн сси фӕстаг азты. Ам тынг бирӕ стыр машинӕтӕ цӕуы, гыццылтӕ дӕр, стыртӕ дӕр. Ӕмӕ алы строительный материалтӕ ласынц ӕмӕ тынг зын цӕрӕн сси. Ӕмӕ дзы уже цалдӕр зианы дӕр ӕрцыдис. Ахӕм скоростӕй фӕцӕуынц, что скъуырынц, сывӕллӕттӕ цӕуынц ам скъолатӕй. Мӕ тынг вообще дӕр мӕнӕ вӕййы афтӕ, мӕ сыхагмӕ мӕ рацӕуын фӕнды, мӕ хъуамӕ иу цалдӕр минуты сфӕлӕууон, цӕмӕй рахизон фаллаг фарсмӕ. Что ма афтӕ фехъуыстам, что мӕнӕ, дам, Джызӕлы хъавынц саразын мусорный полигон. Уый у тынг ӕвзӕр хабар. Мах уый нӕ бон бауадзын нӕ бауыдзӕнис, уый тыххӕй мӕнӕуи дӕр нын тынг зындзӕрӕн у. Экологический воздух сильно загрязнен, можно сказать. Ердӕр уӕртӕ кӕсӕм ӕмӕ уӕртӕ ахӕм машинӕтӕ, уый ӕртӕккӕ бонӕй ма къаддӕр, фӕлӕ райсомӕй ма изӕрӕй тынг бирӕ цӕуынц машинӕтӕ. Ӕмӕ ма дзы уыцы полигон куы саразой, уӕд даже мӕнӕ городской полигонӕй дӕр дымгӕ мӕнӕ ацырдӕм куы фӕдымы, уӕд иууылдӕр цӕуы тӕф махырдӕм. Сывӕллӕттӕн тротуар куы скӕниккой, нӕ тынг фӕнды рагӕй дӕр. Мӕ мӕнӕ вибертӕ куы вӕййы, цыппар азӕй 4 азмӕ, уӕд куыддӕр вибертӕ фӕвӕййынц, афтӕ кӕм цӕрыййафы, тротуарион баззайы. Фарон нӕуди вибертӕ мӕ иу баззади, уӕлӕ магнит кӕцы ран и, уыцы ран тротуар ӕрлӕууыди. Ныр нӕ сывӕллӕттӕй бирӕтӕ цӕуы уӕллаг скъоламӕ, ӕмӕ куыд кӕной ацы движение, ӕмӕ никуыд. Ӕз ам уже 50 с лишним лет цӕрын, ӕмӕ дзы афтӕ зӕгъон, мӕнӕ алы бон дӕр мын хорз у, мын зӕгъӕн нӕй. Куыдзы свет фаг нӕ вӕййы. Ныр та газмӕ фӕбӕллыдыстӕм цӕрӕнбон. Газ нын куы уаид, уӕд мӕ уыцы взалимӕ куы нал тухӕн кӕниккам, ссу куы нал сӕттиккам. Той нӕ къухы бафтыди ӕмӕ дзы нӕ бон цӕрын нал у. Тойбӕрц счетчиктӕ нын сывӕрдтой. Ӕмӕ уыцы счетчиктӕ тойбӕрц нымайынц, ӕмӕ мӕ пенси мын нӕ фаг кӕны. Асланбег Станислав, радыгай уӕд дзуаппытӕ ратдзыстӕм цӕрджыты фарстытӕн нӕ хъаст кӕнынц Джызӕлы астӕу фӕндаджы машинӕтӕ уӕзласӕнтӕ, КАМАЗтӕ ӕмӕ ӕфсӕддон машинӕтӕ дыууӕрдӕм кӕй кӕнынц, тротуар нӕй сывӕллӕттӕн скъоламӕ цӕуыны тыххӕй. Иу фарста лыггонд ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ? Ӕз уыцы фарстатӕн дзуапп ратдзынӕн. Фыццаг фарста уӕзласӕн машинӕты тыххӕй ӕз адих кӕндзынӕн дыууӕ дихыл. Фыццаг, зӕгъӕн ис афтӕ, хъӕууынгты цыди, о, раздӕр мӕнӕ ӕндӕр регионтӕй Гуырдзымӕ, Хуссар Ирмӕ цы машинӕтӕ цыдысты, уый. Мах курдиатимӕ баззадыстӕм паддзахадон автоинспекцимӕ, мӕнӕн сӕвӕрдтой хъӕуы ӕрбацӕуӕны куыд сӕ хонынц фӕндаггон нысантӕ, кӕцытӕ бар нӕ дӕттынц уыцы машинӕтӕн хъӕуы уынгты цӕуын. Фӕстаг рӕстӕг уыцы машинӕтӕн хыгъд бӕлвырд фӕкъаддӕр. Дыккаг фарста кӕй кой кӕнынц. Фӕлӕ ма науы сюжеты дӕр бӕрӕг уыди, уыцы машинӕтӕ фӕздӕг калгӕ дыууӕрдӕм кӕнынц. Кӕнынц. Абон ӕндӕр регионтӕм, зӕгъӕм, дыууӕ дихы фарста, ӕндӕр регионтӕй чи цӕуы, уыдоны цыд бӕлвырд фӕкъаддӕр, нал цӕуынц мах хъӕуы уынгты. Дыккаг фарста, дыккаг хай фарстайӕн уый у, ӕмӕ хъӕуы кӕрон гом баци уыр къахӕн куыстуат кӕй хонынц, ахӕм, кӕцытӕ сӕ продукци ласынц алыхуызон куыстуӕттӕм канд хъӕуы нӕ, кӕд район нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы хур, ӕндӕр цыдӕр продукци. Уыцы машинӕтӕ цӕуынц хъӕуы уынгты дыууӕ сӕйраг уынджы дзы Пролетарский уынг ӕмӕ Кировы уынгы. Мах фембӕлдзыстӕм сӕ хицауадимӕ ӕмӕ сын бабар кӕндзыстӕм, цӕмӕй сӕ машинӕтӕ хъӕуы кӕрон цы фӕндаг и, хъӕуы кӕрӕтты, ууыл цӕмӕй цӕуой, мӕ къаддӕр хъӕуы уынгтыл цӕмӕй пайда кӕной хъӕуы уынгтӕй. Уый уыцы фарстайӕн дзуапп. Тротуары кой кодтой, о, ӕвзӕрстытимӕ бабастой, фӕлӕ уый ӕвзӕрстытимӕ баст фарста нӕ уыди. Ӕндӕр аз скодтам Кировы уынджы тротуар уынгӕн йе рдӕгмӕ. Фидӕн аз ацы аз нӕ. Иннӕ аз дарддӕр конд ӕрцӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ цыдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕй къуылымпыгонд уыдис ӕмӕ кӕронмӕ нӕ бон ахӕццӕ кӕнын не сси. 19-ӕм азы сплангонд у ӕмӕ 19-ӕм азы уыцы тротуар дарддӕр конд ӕрцӕудзӕн. Тротуар конд у Пролетарский уынджы, кӕцыйы фӕсивӕд, скъоладзаутӕ адӕм цӕуынц Кировы уынджы. Дарддӕр ис бӕлвырд кӕндзыстӕм, фарста лыггонд ӕрцӕудзӕнис. Ерма брӕтты полигон дӕр нӕу дӕр адӕмы тынг тыхсын кӕны. Адӕм сымахмӕ сӕ хъӕстытимӕ Махмӕ сӕ хъӕстытимӕ иумӕ дыууӕ хатты не рбацыдысты брӕтты полигоны тыххӕй цы фарста уыди, ӕз мӕхӕдӕг нӕ республикӕйы паддзахады сӕргълӕууӕг куы ӕмбырды йемӕ архайдтам, ӕмӕ уыцы ӕмбырды ныхасгонд ӕрцыд ахӕм, афтӕ. Джызӕлы адӕм Ӕрхонкӕйы Дӕллаг Санибайы адӕм тыхстысты, кӕм ӕртӕ хъӕуы астӕу арӕзт ӕрцӕудзӕн ног полигон, зӕгъгӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав загъта, кӕд адӕм тыхсынц, кӕд адӕм тӕрсынц, уӕд уыцы полигон уым конд не рцӕудзӕн. Уыцы ӕмбырды уынаффӕгонд ӕрцыд Кӕндзысты йӕ ӕртӕккӕ горӕты цы зӕронд полигон и, уый фарсмӕ. Уый уыдис нӕ республикӕйы хицауады сӕргълӕууӕг Тускъаты Таймуразы ӕмбырды. Фӕлӕ ма нӕ уый йӕ рацы ныхасмӕ нӕ программӕмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд мах нӕхи сбастам цӕрӕнуты коммуналон хӕдзарады, артаджы ӕмӕ энергетикӕйы министрады хӕдивӕгимӕ нӕхи Хъупеты Таира. Ӕмӕ нын цы радзырдта йӕ полигоны тыххӕй, уымӕ байхъусӕм хорзӕхӕй йӕ ныхӕстӕм телефонӕй ныффыстам. Табуафси. После того, как конкурсные процедуры будут проведены и будут заключены договора сроком на 10 лет, региональным оператором совместно с органами исполнительной власти республики будет разработана инвестиционная программа, которая позволит определить технологию обращения с ТКО и объемы захоронения мусора. Руководство республики приоритетным считает ту технологию, которая позволит захоранивать минимальный объем мусора. Существующий полигон, расположенный вблизи города Владикавказ, в ближайший год-два будет закрыт. И сегодня руководство республики ищет наилучший вариант для его постройки, как технологически, так и территориально. Скажу сразу, что место еще не определено. Согласно федеральному законодательству, расстояние санитарной зоны в соответствии с утвержденным генеральным планом до края полигона должно быть не менее 500 метров, а до аэропорта, аэродрома расстояние должно быть не менее 15 километров. Уый уыди министрады кусджыты комментари нӕма, куыд загътой, афтӕмӕй бӕрӕггонд нӕма у, кӕцы ран уыдзӕни, уый. Ома дзы адӕмӕн нырма тиввӕдис кӕнын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ уыцы зӕххы гӕбаз кӕм сбӕрӕг кодтой, уымӕй нӕ кӕндзысты, махӕн куыд бамбарын кодтой, афтӕ. Хорз, уӕд уал цӕрджытӕн сӕ бон сулӕфын у. Сулӕфын. Хорз, бузныг. Ӕмӕ ма иу фарстайыл дзуапп ратдзынӕн мӕнӕ газы приборты тыххӕй. Чысыл фӕстӕдӕр телефонӕй нӕм ӕрбадзырдтой, ӕмӕ уал уымӕн ныхасы бар раттӕм, уый фӕстӕ та раздӕхдзыстӕм газы фарстамӕ дӕр. Алло, эфиры стут, ӕмӕ табуафси, уӕхи нын бацамонут. Дӕ изӕр хорз. Уе зӕр хорз уӕд. Ӕз фӕлӕ мӕ куы телевизор куы дзурынц, кӕд мӕ нӕ хъусынц ӕви мӕ хъусынц. Хъусӕм дӕ, дӕхи нын бацамон, чи дӕ, кӕцӕй дӕ ӕмӕ дӕ фарст. Уе зӕр хорз уӕд, ӕз дӕн Санибайаг, дӕллаг Санибайаг Пухатӕй дӕн, Алан мӕ ном хуины. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ, мӕнӕ дуне дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм ис. Ӕмӕ уже уыйас рӕстӕг рацыдис, Ӕмӕ нӕ абоны онг мӕ ӕрмӕстдӕр кӕрмит кӕнынц мӕнӕ райсом бонтӕй. Райсом бон, райсом бон, райсом бон. Мӕ лӕмбынӕг афтӕ нын дзуапп ничи ратдзӕнис, комкоммӕ мӕнӕ ничи зӕгъдзӕнис. Мӕнӕ абон у ӕхсӕв, ӕхсӕв у ӕхсӕв, райсом та у райсом. Ӕрмӕстдӕр хъусӕм мӕнӕ завтрактӕ, мӕнӕ райсом уыдзӕн, мӕнӕ иннӕ бон уыдзӕн. Мӕнӕ нӕдӕр детсад и, нӕ нӕм дом культуры и, нӕ нӕм ницы нӕм и. Фӕлӕ нӕм фӕсивӕд и тынг хорз фӕсивӕд. Ӕмӕ сӕхи хсӕвыгон цы фӕкӕной, нӕ зонынц, мӕ тигътыл рахау-бахау кӕнынц, куыддӕр кӕнынц, мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн ма уыйас хорз кӕстӕртӕй мӕнӕ уыйас спортсментӕ, хъуыстгонд спортсментӕ уаид, мӕ сӕ фӕнды архайынмӕ горӕтмӕ цӕуынц, мӕ сын горӕты дӕр сын фӕндагыл дӕр сын автобустӕ рӕстмӕ нӕ цӕуы, мӕ уыцы фарста дӕр бирӕ фарстатӕ мах куы дзурӕм, уӕд мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕн кӕд сӕ бон сӕ хъустӕй фӕдарын, уӕд ма сын исты хорз. Уавӕртӕ, кӕд гӕнӕн и, мӕнӕ сын сӕм исты уавӕртӕ скӕной, мӕнӕ клуб, мӕнӕ, допустим, спортивные какие-то комплексы, ахӕм исты моменттӕ, уӕд. О, бамбӕрстам дӕ, стыр бузныг. О, бузныг, тӕккӕ дын дӕ фарстӕн дзуапп ратдзысты, уый тыххӕй ӕрдзуринаг уыдыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Рдӕбон куы загътай, Станислав, афтӕмӕй рӕвдауӕндӕттӕ сараздзысты дыууынӕм азы. Иу хатт ма загътам, дыууынӕм азы сывӕллӕттӕн рӕвдауӕндон уыдзӕнис Дӕллаг Санибайы. Мӕнӕ куыд загътон, афтӕ 120 сывӕллонӕн. Зӕронд скъола кӕм уыди, уыцы бынаты. Зӕхх радих кодтам уырдӕм. Мӕ куыд загътат, афтӕмӕй уырдӕм цӕудзысты Дӕллаг ӕмӕ Уӕллаг Санибайы сывӕллӕттӕ. 120. Нырма ныртӕккӕ мах Уӕллаг Санибайы аразӕм спортивон зал скъолайы цур. Ныртӕккӕ ма цӕттӕ, ацӕудзӕни цӕттӕ уыцы спортивон зал абон уал. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ уым архайдзысты спортӕй. Абоны онг уал ома ацы аз сцӕттӕ уыдзӕни? Ацы аз цӕттӕ уыдзӕнис азы кӕронмӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ сентябрмӕ. Ӕмӕ дзы фадат уыдзӕни спортӕй архайын Уӕллаг Санибайы, стӕй Дӕллаг Санибайы ӕви уый уырдӕм нӕ хауы? Уӕллаг Санибайы сывӕллӕттӕ уым скъоладзаутӕ, стӕй иннӕтӕ дӕр уым архайдзысты, фӕлӕ Дӕллаг Санибайы афтӕ зӕгъон, мӕнӕ ахӕм дынджыр зал уыдзӕнис, мӕ зал дӕр уыдзӕнис, уый раст ныхас нӕ, уӕд сӕ сайгӕ кӕнын. Ууыл дӕр ахъуыды кӕндзыстӕм, фӕлӕ Дӕллаг Санибайы ахӕм арӕзтӕдтӕ нӕ цӕуы. Ага, ома пъланы нӕма сты. Пъланы нӕма сты. Афтӕ. Ӕмӕ сӕ, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр быхсын хъӕуы, нӕ? Фӕсивӕды Дарддӕр быхсын хъӕуы, мӕ мах та хъуыды кӕнын хъӕуы, куыд бакӕнӕм, куыд цы фӕхуыздӕр кӕнӕм сӕ уавӕр. Уым дӕр Дӕллаг Санибайы скъолайы цур дзӕбӕх спортивон фӕз ис. Мӕ ма зӕрдӕ хъуыды кӕндзыстӕм, чи зоны, ма дзы тренажертӕ дӕр самал кӕнӕм мӕ цывӕрӕм. О, нӕмӕгӕй, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд ахӕм хабӕрттӕ нӕмӕгӕй фӕхъӕуынц, цӕмӕй горӕтмӕ ма ацӕуой, кӕмӕндӕр йӕ бон Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕуын вӕййы, ӕрдӕбон куыд загътай, афтӕмӕй дзы автобусты фарста дӕр бынтон хорз лыггонд не рцыди. Куыд нын зӕгъынц, афтӕмӕй та нӕм ис телефонӕй ӕрбадзурӕг. Алло, дӕ изӕр хорз. Алло, уе зӕртӕ хорз, мӕ уыл хорз изӕртӕ кӕнӕд. Бузныг. Бузныг. Мӕнӕ мӕм ахӕм фарст ис. Ер адӕмӕн сӕ фос кӕм хизой, уый нӕй. Куыд уыдзӕн хъуыддаг? Уыгӕрдӕнтӕн бынат скӕндзӕнис, скӕндзыстут ӕви куыд кӕнӕм адӕмӕн сӕ фос кӕм хизой? Бузныг. Ӕрдӕбон уыцы фарстайыл цӕрджытӕ дӕр дзырдтой, фӕлӕ йыл о, бӕлвырд не рдзырдта мах студийы табуафси чи загъта? Санибаты уавӕр мӕнӕ фосхизӕндӕттӕй ныртӕккӕ уӕззау, уӕлдайдӕр та дӕллаг Санибайы. Мӕнӕ Саниба адӕм кӕцы зӕххытыл фӕдзурынц, зӕгъгӕ, уыдон куы уаиккой мӕнӕ фосхизӕндӕттӕн, уыдон раздӕр уыдысты Кировы совхозы зӕххытӕ, 400 гектар. Ныр та сты абон сын хицау республикӕйы исбонады ӕмӕ зӕххы хӕцинады министрад. Министр Тедеты Руслан мах уыимӕ ныхас кӕнӕм районы администрацийы хицауад, цӕмӕй ахъуыды кӕнӕм ӕмӕ зӕххытӕй рахицӕн кӕна Санибайы адӕмӕн бӕлвырд мӕ сӕ фосӕн хизӕн бынат куыд уа. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ хъуамӕ мах бацӕттӕ кӕнӕм министрадимӕ ӕмӕ сӕ республикӕйы хицауад йӕ ӕмбырды, йӕ заседанийы ӕркӕса сӕм. Уымӕн ӕмӕ уыцы фарста уым лыггӕнгӕ у. Ӕмӕ кӕд республикӕйы хицауад уыцы фарста лыг кӕна, мӕ зӕххытӕ раивой уыцы къӕпхӕнӕй мӕнӕ фосхизӕн къӕпхӕнмӕ, ис нырма 200 гектарӕй фылдӕр, уӕд ай хорз уайт адӕмӕнмӕ. Мах иуылдӕр адӕмыл тох кӕнӕм, адӕмы тыххӕй кусӕм. Ӕндӕр цӕмӕн? Хорз, бузныг. Станислав, рӕстӕг нын бирӕ нал и. Тӕккӕ ма бакӕсдзыстӕм ноджыдӕр иу ӕрмӕгмӕ, уый та спорты тыххӕй. Ӕрдӕбон нӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕг ӕрбадзырдта уыцы фарстайы тыххӕй. Ӕмӕ кӕсӕм та вообще Джызӕлы уыцы фарста цы уавӕрӕй уый? Дӕллаг Санибайы сывӕллоны хъӕлдзӕг худын кӕцӕй нӕ хъуысы, ахӕм хӕдзар дзы зын ссарӕн у. Хъӕу нӕдӕр чысыл у, нӕдӕр стыр, ис дзы 600 кӕрты. Хъӕуккаг адӕймаг ӕнӕмӕт цард ӕрмӕст йӕ фынты фӕуыны. Хӕдзары куыстытӕй уӕлдай ма йӕ стыхсын кӕнынц алыхуызон къуылымпытӕ. Дӕллаг Санибайы цӕрджытӕй нӕ размӕ фӕци ацы нӕлгоймаг. Йемӕ базонгӕ стӕм. Габеты Леван Дзӕуджыхъӕумӕ тагъд кодта, фӕлӕ нын радзырдта ӕппӕты тынгдӕр ӕй цы тыхсын кӕны, уый тыххӕй. Нӕ автобус арӕх хӕлы. Ӕмӕ цӕмӕн нӕй гӕнӕн, айбӕрц адӕм дзы цӕуы, шоферты аххос ницы кӕнӕм мах. Ӕстдӕр цӕсгомджынӕй нӕм кусынц шофертӕ. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ гӕнӕн нӕй ӕмӕ ног автобус радтой цалдӕр азы хъӕуи. Сывӕллӕтты ардгӕ горӕтмӕ ласынц, дыууӕрдӕм цӕуынц, куыд сын фехӕла автобус, куы цы, куыд цы мӕ, уый хорз нӕу. Дӕллаг Санибайы нӕ рӕвдауӕндон, ӕмӕ уый къуылымпы кӕны бирӕ ныййарджыты. Йӕ хӕдзары сабиты кӕимӕ фӕуадзой, ахӕмтӕ кӕмӕн нӕй, уыцы мадӕлтӕн нӕй куыстмӕ ацӕуыны фадат. Цӕрын Дӕллаг Санибайы, ис мын фондз сывӕллоны ӕмӕ нӕм рӕвдауӕндон нӕй. Кӕдӕм сӕ кӕнон, горӕтмӕ сӕ кӕнон, уый гӕнӕн мын нӕй. Автобус нӕм ӕвзӕр цӕуы ӕмӕ сывӕллӕтты фӕнды, цӕмӕй мӕ рӕвдауӕндонмӕ кӕнон. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕ риссаг фарстатӕ фехъусын кӕныны тыххӕй рады ралӕууыдысты. Ахӕм фадат нын стӕм хатт вӕййы, зӕгъынц санибайӕгтӕ. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй Саниба тынг уарзынц, фӕлӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Иу хатт та ма дзы ахӕм хабаримӕ уӕлӕ 25 лӕджы уыгӕрдӕн райстой ӕмӕ бахуым кодтой. Иннӕтӕ пазбисӕтӕ дӕттынц, зӕххытӕ уарынц, фӕрсгӕ никӕй кӕнынц. Афтӕмӕй нӕ уынгӕгмӕ тӕрынц. Нӕ хъӕуы амбулатори нӕй. Гер куы ныццӕуӕм, уӕд иу агъуысты бын администраци дӕр и, почтӕ дӕр дзы ис. Ахӕм организацитӕ ис ашы хъӕуы. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд мӕнӕм нӕм дӕсозом сӕрымӕджы, дӕсозы мидӕг рагивӕн фестӕлтӕм. Мӕнӕн нӕ фӕндаг дӕр гыццыл куы бозӕбӕх кӕниккой, уӕд хорз уаид. Дон куы раивылын байдау, дон, уӕд мӕн ацы хуынчъытӕ чи сты, трубӕ хуынчъытӕ, уыдон бӕлӕстӕй байдзаг вӕййын байдауынц. Мӕ дон мӕн афтӕ ракӕлын байдау, иу момент дон ракалдис, мӕ мӕнӕн полностью фӕндаг ныхсадта. Мӕ дзы бахъуыдис, ӕвӕццӕгӕн дӕр, иу 10 ӕртиссӕдз машинӕйы къамаздзаг хуыр. Мӕнӕн обещать кӕнынц районӕй дӕр, горӕтӕй дӕр, президент йӕхӕдӕг дӕр обещать кодта, что ацы хид арӕзт ӕрцӕудзӕнис, ацы хидыл бирӕ адӕмтӕ хизынц. Мӕ хид бӕгуыдӕр ӕцӕгӕн хъӕуы адӕмы. Фарон донивылдтыты рӕстӕг хиды хӕтӕлты къалиутӕ ныссагъдысты. Донӕн фӕндаг нал уыди ӕмӕ уынгмӕ абухгӕ ракалди. Адӕм тыхтӕй-амӕлттӕй февнӕлдтой сӕ хӕдзӕрттӕ донӕй бахъахъхъӕнынмӕ. Ацы видеоӕрмӕг нын цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ӕрбарвыстой. Моста у нас тут не видно, одни перилы торчат. Боже мой, что творится? Санибайы лыггӕнинаг фарстатӕ хъӕуы хицау хорз зоны ӕмӕ кусы сӕ алыг кӕныныл. Куйбышев уынджы хид, кӕддӕр ӕй скодтой ӕмӕ дзы раст не скодтой, ныппӕрстой дзы кольцотӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Павел кӕй хонынц, куыддӕр хой рацӕуын байдайы, афтӕ ӕнӕхъӕн сыхы фӕлӕууынц мӕ йом ӕддӕмӕ рацӕуынц, как чрезвычайная ситуация куыд зӕгъынц, афтӕ. Акӕлы хиды сӕрты ӕмӕ хӕдзӕртты ласынмӕ бирӕ нал фӕхъӕуы. Дыууӕ тракторы баххуырсӕм, нӕхӕдӕг мӕхсӕв йом лӕууӕм ӕмӕ йой сыгъдӕг кӕнӕм, цӕмӕй адӕмы хӕдзӕрттӕ ма ласа уой тыххӕй. Дӕллаг Санибайы адӕм сӕ хъӕуы хицауадӕй разы сты, фӕлӕ сӕ зӕрдӕ дарынц ӕмӕ уыдоны фарсмӕ республикӕйы ӕмӕ районы хицауад дӕр кӕй ӕрбалӕудзысты, ууыл. Уӕд нын зынгӕ фенцондӕр уаид, зӕгъынц цӕрджытӕ. Челдыты Зӕринӕ, Цорӕты Чермен, Хозиты Зауыр, Ирыстон ТВ. Афтӕмӕй нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм махӕн нӕ программӕ. Рӕстӕг згъоры, бирӕ рӕстӕг нын нал и. Станислав хӕрзцыбырӕй нӕ хиды уавӕр тыхсын кӕны Дӕллаг Санибайы цӕрджыты. Куыд уыдзӕни сӕ уавӕр? Бамбӕрстон. Уым хъӕлӕстауты садаг сӕ уым къӕвда куы вӕййы, тӕрккъӕвда кӕнӕд, къӕвда куы рарад, дон рацӕуы мӕ хӕдзӕртты хъыгдары. Уый ныртӕккӕ мах баныхас кодтам горӕты районы администраци, республикӕ ӕрдзон фӕрӕзты ӕмӕ экологийы министрадимӕ. Мӕ уыцы ран доны райвӕлӕнтӕ бафидар кӕндзысты. Уый ныртӕккӕ уже архайынц, адӕм ӕй зонынц. Фӕлӕ ма дзы ис хид, мӕнӕ хъӕухицау дӕр кӕй загъта, уыцы хид у хурастарыст нӕу. Йӕ хуылфы хӕтӕл, мӕнӕ кольцо кӕй хонынц, саудонӕ, хо. Ӕмӕ донӕй алцӕмӕй дӕр байдзаг вӕййы, йӕ сӕр та кӕлы. Ӕндӕрхуызон аразын хъӕуы. Мах ӕй зонӕм, хъӕухицау дӕр ӕй зоны. Хъуыды кӕнӕм, архайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы хид сисӕм ӕндӕрхуызон сара, цӕмӕй йӕ бынты фылдӕр дон цӕуа ӕмӕ ма ацы уалдзӕг нал Архайдзыстӕм, фӕлӕ ацы уалдзӕг афтӕ баныфсӕвӕрон ме сараздзыстӕм мӕ мыййаг куы нӕ, фӕлӕ архайдзыстӕм ацы уалдзӕг дӕр. Нӕ уый зӕрдыл дардзыстут. Нӕ зӕрдыл дардзыстӕм ӕмӕ ӕркӕсдзыстӕм уыцы хъуыддагмӕ. Хорз уавӕр куыд аивдзӕн? Рагӕй сӕ уыцы хъуыддагыл ныхас. Мах нӕ хъус дардзыстӕм, уавӕр куыд аивдзӕн, ууыл. Ӕрхӕссы бырӕй Аслӕнбег уӕд дӕумӕ. Равдисынмӕ хъавыдыстӕм, Джызӕлы спортимӕ куыд архайынц фӕсивӕд, уый, фӕлӕ нын рӕстӕг кӕй нал и, уый тыххӕй уыцы видео нӕ бон равдисын нал у. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ӕндӕр хатт равдисдзыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр фӕсивӕды тыхсын кӕнӕ спортивон комплекс дзы кӕй нӕй, уый тыххӕй. Иу скъолайы, дам, нӕм иу зал и, иу груша кӕй хонынц, уый, ӕмӕ боксерты фӕнды, цӕмӕй дзы цавӕрдӕр уавӕртӕ сын уа дзюдоисттӕн, стӕй боксертӕн, стӕй ма нӕ спортмӕ ӕмхиц чи у, уыцы фӕсивӕдӕн. Фарста куыд лыггонд цӕудзӕн? Цыбырӕй зӕгъдзынӕн, абон бонмӕ цалцӕггонд уыцы зал конд ӕрцыдис. Куыд фӕзӕгъынц, ремонтгонд дзы душевойты алцыдӕр конд ӕрцыдысты. Уый кӕцы ран скъолайы чи уый? Скъолайы фарсмӕ цы зал и, уый. Скъолайы цы зал и, уый хауы нӕ районы ахуырады управленимӕ. Аныхас кӕндзыстӕм, цӕмӕй йӕ бацалцӕг кӕнӕм нӕхи фӕрӕзтӕй, кӕннод районы фӕрӕзтӕй. Зӕгъдзынӕн ма ахӕм фарстайыл адзурдзынӕн. Абон нӕ хъӕуы кӕнын райдайдзысты физкультурно-оздоровительный комплекс открытого типа, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕм. Нӕ районы ахӕм иу ран дӕр нӕй. Уыдзӕн дзы футболон фӕз, уыдзӕн дзы баскетболон фӕз, уыдзӕн дзы, мӕнӕ трибунӕтӕ кӕй хонынц, 100 адӕймагӕн, уыдзӕн дзы алыхуызон архайын фӕсивӕд сӕхи кӕм аирхӕфсой, ахӕм бынат. Мӕ та дӕ ногӕй бафӕрсӕн, кӕд уыдзӕн? Ацы аз. Ацы аз аразын райдайдзысты. Ӕнудӕсӕм аз арӕзт фӕуыдзӕнис. Уже фӕуыдзӕнис. Хорз милан сомыл бахардз уыдзӕнис. Ага, хорз уыд уый планы фысти. 19-ӕм азы фӕсивӕдӕн фӕзындзӕн спортивон комплекс. Стыр бузныг уыд, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ӕппӕт пълантӕ дӕр конд кӕй ӕрцӕудзысты, ууыл. Чи нӕма ӕрцӕудзӕн, уыдон та хӕстӕгдӕр рӕстӕг кусын сыл кӕй райдайдзыстут, ууыл. Мах та уым нӕ цӕст дардзыстӕм. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты горӕтгӕрон районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Деметы Станислав ӕмӕ Джызӕлы администрацийы сӕргълӕууӕг Дойаты Асланбег. Горӕтгӕрон районӕн йӕ фидауц Джызӕлы зарӕггӕнджыты ӕмӕ кафджыты къорд «Арт». Ацы аз ыл хӕст кӕны 65 азы. Йӕ рӕстӕджы сӕ кой дӕрдтыл хъуысти, зыдтой сӕ канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты ӕмӕ Уӕрӕсейы иннӕ горӕтты дӕр. Абон Джызӕлы культурӕйы хӕдзары нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорды уӕнгтӕ сты не студийы. Саккаг нӕм кодтой Моргуаты Юрий, къорды разамонӕг, Дзуццаты Умар, Отараты Израиль, Олгӕсты Сергей, Танхъуаты Валерий ӕмӕ Нӕкуысаты Таймураз. Ой, зӕр хорз! Хорз зӕрдӕ кӕнӕд. Куыд загътон, афтӕмӕй ацы аз уӕ къордыл хӕст кӕны 65 азы, нӕ? Ер дзы цал фӕлтӕр аивтат? Къорды цал фӕлтӕр уыди? Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ иу ӕхсӕзӕм ӕвдӕм фӕлтӕр у. Кӕд фылдӕр, кӕд Раджы райдыдтой, 36-ӕм азы скодтой фыдосы культурӕйы. Мӕ уӕдӕй абонмӕ цас рацыди. Германы мах ма фӕстаг стӕм фӕстаг группӕ. Мах фӕстӕ ӕрыгӕттӕ ӕртӕккӕ йӕ райдыдтой, ӕртӕккӕ бавнӕлдтой гыццыл ирон зарӕгмӕ, хъӕбатырты зарӕгмӕ. Цыбыр уый размӕ рӕстӕг нал хъуысти нӕдӕр радиойӕ, нӕдӕр телеуынадӕй мӕ гыццыл фӕсте аззади. Гер та мын ӕрыгӕттӕ се ргом аздӕхтой уыцы зарджытӕм. Мӕм тынг ӕхсызгон у хой. Мӕнӕ мах къорд дӕр, мах иууылдӕр ӕрыгӕттӕ не стӕм, фӕлӕ раджы рӕстӕг, раджы ӕрыгон ерынмӕ зарыдыстӕм. Ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын, скъоламӕ куы цыдтӕн, уӕд-иу мӕ сыхӕгтӕм Лохатӕй Жорик зӕгъы, мӕ хорз зарыди. Мӕнӕ иу 10 азы хистӕр уыд, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ иу аздысты мӕ ӕрӕмбырд-иу сты хъӕуы скъолайы цур. Иу дӕсгӕйтты 20 дӕр-иу баисты, зарыдысты иууылдӕр, хорз зарыдысты. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ хъырнын базыдтон ӕз дӕр мӕ куы цыди Жорик, мӕ хицау, уӕд-иу бадзырдта, Юрик, цом, цом та хъырнӕм. Афтӕмӕй сындӕггай лӕг райдыдта зарын, зӕрдӕмӕ цӕуын байдыдта, ӕмӕ ӕхсызгон уыди. Куы не хъуыстаид лӕг, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, куыд хъуамӕ архайдтаид уыцы зарӕг. Мэр уый цӕимӕ баст у? Джызӕл, зарӕг, кафт, уый нӕхицӕнгӕнгӕ хабӕрттӕ сты, нӕ? Зарынмӕ афтӕ дӕсны, кафынмӕ афтӕ дӕсны, цӕмӕ стут афтӕ? Ӕрдзӕй рахӕсгӕ уыди цавӕр хабарӕй, цавӕр хъуыддаг? Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр у, Джызӕлы хъӕлдзӕг адӕм раздӕр дӕр уыди, гьер дӕр дзы уыд. Хъӕлдзӕгдзинад та баст у зарӕг ӕмӕ кафтимӕ. Стӕй уыцы 36-ӕм азы куы скодтой уыцы къорд, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр пайда уыди хой тыххӕй, что цыдысты кӕстӕртӕй уырдӕм, зарынмӕ дӕр, кафынмӕ дӕр. Абоны онг рахастой уый уыцы хорздзинады ми, абон дӕр хӕссынц нӕ кӕстӕртӕ дӕр. Афтӕ ӕрыййӕфтам, хистӕртӕ дзырдтой, паддзахадон ансамбль куы равзӕрд, уӕд Джызӕлӕй цӕттӕйӕ гордӕм ацыдысты. Бирӕ. Йӕ афтӕ сӕ нымадтой. Солтанты Ботти, уым арды цы хъуыды кӕныс? Асатины ма афтӕ дарддӕр бирӕ ацыдысты цӕттӕйӕ. Ӕвӕццӕгӕн сӕ цард дӕр ма сӕ куыст дӕр бастой рӕсугъддзинадимӕ. Рӕсугъддзинад та у зард, кафт. Ер уӕдӕй абонмӕ нӕ куы сӕвзӕрди уӕ къорд, уӕдӕй абонмӕ цавӕр ӕгъдӕуттӕ нӕ ивынц, цавӕр миниуджытӕ нӕ ивынц къордӕн, куыд ӕм кӕсы? Ну, ивгӕ зыс. Чи уарзы зарӕг, уый йӕм абон дӕр цӕуы, стӕй абон дӕр ӕй уарзы. Ер нырма йӕ чи нӕ банкъардта, мӕнӕ зарӕгӕттӕй зӕгъын, Зымӕ иу хатт зӕгъын, зарӕгмӕ хъусгӕ куы нӕ кӕнай ӕмӕ дӕм куы нӕ хъуса, уӕд ӕй куыд хъуамӕ бауарзай? Мӕ ӕртӕккӕ гыццыл райдыдта уже радиойы дӕр ӕй хъусынц, стӕй арӕхдӕр цӕуы адӕм астӕумӕ. Нӕ баивгӕ дзы у ӕппӕт фыццагдӕр ӕгъдау. Уым иу кӕстӕр дӕр хистӕры разӕй нӕ рахиздзӕн, нӕдӕр йӕ ныхас зӕгъдзӕн хистӕры разӕй. Уыцы ӕгъдау, стӕй та уӕд тырнындзинад. Мӕ умер куыд кӕсы, афтӕ зӕгъут, кӕстӕртӕ ӕрцӕуын райдыдтой, нӕ? Сымахӕн аккаг фӕдонтӕ уыдзысты? Уӕдӕ куыннӕ. Ну, махмӕ Джызӕлы иу цалдӕр лӕппуимӕ сын нӕ уыди абон рӕстӕг рацӕуынӕн. Кусгӕ кӕнынц мӕ, дам, нӕ бон нӕу. Фӕлӕ мӕнӕ иннӕ рӕттӕм куы акӕсай, ерма мӕнӕ кӕс къона, стӕй цалдӕр группӕйы ӕрыгӕттӕ сты, уыдон дӕр уыдысты. Мӕ се ргом аздӕхтой ацы ирон зарджытӕм, нӕ фыдӕлты зарджытӕм. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕгайтма адӕм астӕу хӕлиу кӕнынц, адӕмӕн ӕй уарзын кӕнынц. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мэр, сымах та уӕхӕдӕг адӕмон хъайтарон зарӕджы цы ссарут уӕ удӕн? Уӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуы? Уый цард у, уый афтӕ фӕрсгӕйӕ нӕ бафиппайдзӕн адӕймаг. Уазал дын куы тынг уазал гӕртт-гӕртт куы кӕнай ӕмӕ хъӕбатыр зарӕг куы фехъусай, уӕд дӕ туг ӕркусдзӕн, уӕд дӕм цӕрын ӕрцӕудзӕн, уый разӕнгард кӕны. Уын-иу тохмӕ цӕугӕ дӕр афтӕ кодтой. Ахӕм кинонывтӕ сын ӕвдыстой ӕмӕ адӕймаг цӕмӕй стӕвдгӕнгӕ у, уый хорз зыдтой. Махӕн дӕр нӕ туджы вӕрд, ӕвӕццӕгӕн, уарзӕм. Мӕ зӕрдӕн зӕгъӕм, афтӕ вӕййы, ӕмӕ ӕнкъард кӕнут, ӕрхӕндӕг кӕнут, ӕмӕ уӕ зӕрдӕ зарын ӕрцагуырдта. Вӕййы афтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Арӕх вӕййы, стӕй куыд фӕстӕмӕ гӕзӕмӕ дӕр, о, раздӕр-иу бынтон арӕх уыдис. Стӕй куывды, чындзхасты, чызгӕрвысты ӕнӕзардӕй зӕй нӕ хъуыды кӕнын, иу ран дӕр нӕ цыдис. Уый мӕ ныртӕккӕ ӕхцайыл цыдӕриддӕр кӕнынц, уый ӕгъдау халы. Ӕмӕ бирӕ хатт афтӕ ӕмбырдӕй вӕййӕм, мӕнӕ ӕрцыстӕм, мӕй дыууӕ-ӕртӕ хатты фылдӕр вӕййы дзы азарӕн, фӕлӕ фадат нӕ амоны. Уыцы гуыбар-гуыбурӕй ӕмӕ уыцы хъӕрӕй цыфӕнды рӕсугъд зарӕг куы райхъуысы, уӕддӕр ӕй мӕнӕ хӕдон амынӕг кӕнынц. Мӕ ма дзы ахӕм ӕдзӕсгом разыны чидӕр, ӕмӕ йӕ барӕй хъӕрӕй скӕндзӕн. Адӕймаг йӕ фӕллад нал уадзы, адӕймаг хистӕры нӕ хъусы, йӕ арфӕтӕ йын нӕ хъусы, цы кувы, уый нӕ хъусы, ӕмӕ райсом мах уыцы хистӕры бынатмӕ куы ссӕуӕм, уӕд дзы нӕхи куыд хъуамӕ дарӕм, куы ницы базонӕм, уӕд. Уый нӕ мӕгуырдзинадыл дзурӕг у. Сӕ фаугӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ гыццыл уӕздандӕр кусын хъӕуы мӕнӕ ацы дзаумаимӕ. Адӕм куыддӕр ӕрбадынц, афтӕ сӕ скусын кӕнынц. Бауадз сӕ. Стӕй кӕронмӕ куы фӕцӕйхӕццӕ кӕна, уӕд ӕркусын кӕн. Хистӕр-иу цалынмӕ базарыд, иу фынджы бадты дӕр зарӕг нӕ райхъуыстаид, цалынмӕ-иу хистӕр базарыд, мӕ уый та хуынди, мӕнӕ бар радта кӕстӕртӕн зардӕн. Бар-иу радта йӕ зардӕй. Ӕрдӕбон уый тыххӕй дзырдтон, кӕстӕртӕн цавӕр ӕгъдӕуттӕ хӕссут фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, ома иу цы хабӕрттӕ сымах иуылдӕр кӕстӕртӕн ӕмбарын кӕнут, нӕ, уымӕн мӕ кӕстӕрӕн куы нӕ бамбарын кӕнай, уӕд ӕй кӕцӕй базондзӕн. Мӕ цы уыдӕттыл дзургӕ фӕкӕнут кӕстӕртӕн? Зӕгъ-ма кӕстӕрты тыххӕй, ӕгъдауы тыххӕй. Мӕ дзы уым цы зӕгъӕн и? Кӕстӕр йӕ ном йӕ уӕлӕ и, мӕ хистӕрмӕ куы ныхъхъуса, уӕд ӕгъдау нӕй. Ирон адӕмӕн афтӕ баззади рагӕй-ӕрӕгмӕ, ӕмӕ сӕ алы хъуыддаджы дӕр ис ӕгъдау, кад, сӕ рацыды дӕр, сӕ бацыды дӕр, сӕ алы фӕзылды дӕр кад. Ӕмӕ мах дӕр архайӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ ос хъуыддагмӕ сӕ разӕнгарддӕр кӕной. Ууыл мах дӕр архайӕм, кӕд нӕ къухы исты бафта, уӕд. Фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй Джызӕлы уыцы тынг бирӕ рӕсугъд адӕмтӕ чи баива, уыдон фылдӕр куы аиккой кӕстӕртӕй. Ууыл дӕр архайӕм. Чи зоны, мӕм ныртӕккӕ кӕстӕртӕ кӕсынц ӕмӕ сӕхицӕн цавӕрдӕр хъуыдытӕ мӕ фиппаинӕгтӕ кӕнынц нӕ. Йӕ арты истори у тынг хъӕздыг, стай 5 азы уый кӕуылты у нӕ. Уӕдӕ сымахӕн уӕ къорды бындурывӕрӕг дӕр ацыди хӕстмӕ нӕ, стӕй дзы бирӕтӕ цыдысты хӕстмӕ нӕ. Йӕ истори цавӕр у къорды? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дзы уыди Дойаты Давид дӕр нӕ къорды онг. Иосы адӕмы тыххӕй уӕ бон цы зӕгъын уыдзӕни? Мӕнӕ уӕлахизы бон агъоммӕ. Уыдон мӕнӕ Давидты сыхаг йӕ тӕккӕ фарсмӕ царди. Дойаты Дауыты сыхаг ды дӕ, нӕ? Йӕ тӕккӕ фарсмӕ царди. Мӕ дыууӕ Цы зӕгъӕн ис ацы хъуыддаджы? Мах кӕстӕртӕ уыдыстӕм уыцы рӕстӕг, сывӕллӕттӕй баззадыстӕм. Ӕз мӕ фыды вообще дӕр нӕ зонын, Давидты дӕр нӕ зонын, фӕлӕ афтӕ баззадис, ӕмӕ Давид хӕстмӕ куы цыди, уӕд загъта, ма, дам, тыхсут, дзыллагӕй, дам, не ссӕудзынӕн. Ӕмӕ ногӕй афтӕ рауадис, ӕмӕ бакуыста йӕхиуыл дӕр, йӕ цардыл хӕст хӕст у. Ӕмӕ дзы рауадис хъӕбатыр. Ӕмӕ уыцы бинонтӕ, Давидты цы хӕдзары схъомыл и, уыцы бинонтӕ ӕнӕуи дӕр домбай хӕдзар уыдысты, хъӕздыг хӕдзар уыдысты. Мӕ сӕ мад Азито хуынди зӕронд ус. Уыдон се ппӕты дӕр хъуыды кӕнӕм, конечно, фӕлӕ ӕртӕккӕйы цард аивта ӕмӕ дзы уыйбӕрц сӕ хъару дӕр нӕу, фӕлӕ Давидты рӕстӕг хӕдзар уыди домбай. Цалдӕр ӕфсымӕры уыдысты цыппар. Ӕмӕ мысинӕгтӕм гӕсгӕ та искуы фехъуыстай, Давид цавӕр адӕймаг уыди? Ӕцӕгӕн-иу дзырдтой, цавӕр миниуджытӕ йӕм уыди? Давид кусӕг лӕг уыди. Дӕлӕ нӕ быдырты Архонкӕйы фалейон зӕмзыр уыдысты мӕ йӕм бӕхтыл куыста, ӕнӕуи куыстытӕ дӕр кодта. Бирӕ дӕр хорз хабӕрттӕ йӕм уыди. Фӕлӕ йӕ ӕрбӕлвырд йӕ ӕз мӕхӕдӕг не рӕййӕфтон, нӕ йӕ федтон, хъусгӕ ныхӕстӕ йеддӕмӕ дзы уыйбӕрц ницы зонын. Ӕнӕуи уыдис хъайтар лӕг, домбай лӕг. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй уӕ къорды Дойаты Давидыл ис зарӕг нӕ? Ныффыстат, чи зарӕджы истори куыд у, уый ма нын радзурут ӕмӕ. Ну, зарӕджы тыххӕй дыууӕ ныхасы. Хъӕбатырты зарӕг ирон адӕммӕ тынг раджы райгуырди. Мӕ йӕ кодтой сгуыхт лӕгтыл. Чи фесгуыхти ӕхсӕнады дӕр, ӕнӕуи дӕр хӕсты мидӕг, бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы уыд царды мидӕг ӕнӕ кӕм может быть ӕнӕхуыз ӕнӕ хӕст дӕр куыд нӕ уыди, хӕстытӕ дӕр бирӕ мӕ уым чи фесгуыхт, уый зарӕг кодтой. Ермана Дойаты Давидыл зарӕг скодта Моргуаты Елбрусӕг рухсаг уыд нал йӕ бон. Мӕ йӕ баззад мӕнӕ мах дӕр зарӕм, стӕй ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр айхъуысти. Ме бирӕ рӕтты зарынц, бирӕ рӕтты зонынц. Ме мах дӕр кӕд гӕнӕн уӕд азардзыстӕм. Тӕккӕ йӕ азардзыстут, уыцы бар уын ратдзыстӕм. Давиды номыл Керчы ис скъола. Кӕддӕр сӕмбӕлдыстӕм, ом йӕ хицау дзӕбӕх зӕронд лӕг уыди, йӕ номыл ис скъола, интернат, йӕ номыл ис уынг. Уыдон Джызӕлмӕ ссӕуынц, кӕннод Джызӕлы фӕсивӕд уырдӕм ахонынц, ахӕм ӕмбӕлттытӕ дӕр вӕййы. Уыйбӕрц лӕгдзинад ныууагъта. Ну, ӕвӕццӕгӕн, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ зонынц, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты сси Советон Цӕдисы хъайтар, уыди снайпер ӕмӕ амардта 200 немыцаг салдат ӕмӕ офицерӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ уын азардзӕн нӕ Джызӕлы зарӕггӕнджыты къорд «Арт». Зӕгъдзынӕн ма иу хатт, абон нӕм саккаг кодтой Моргуаты Юрий, Дзуццаты Умар, Отараты Израиль, Уӕлгӕсты Сергей, Танхъуаты Валерий, Мӕнӕкуысаты Таймураз. Уыйадыл махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕна, ӕз уын зӕгъын хӕрзизӕр мӕнӕ ног фембӕлдмӕ, сымах та хъусут Джызӕлы зарӕггӕнджыты къордмӕ. Табуафси. Уӕрӕхадагӕй нын.